Tá, soltou já? Soltei agora. É, esse aqui eu vou ter que soltar e já virar aqui, cara.